Biki ya ntlha ya kgwedi ya Phatwe e segiswa ga thoko gone tota maikaelelo magolo a yone e le gone go tlhalosa ka botlalo botlhokwa jaaka buso ka lebele mo ngwaneng mo go mmangwana hela le gone mo setšhabeng ka kakaretso. Dumelang mo thulaganyong ya rona ya health gompieno re tabo re bua ka jone botlhokwa jaaka buso ka lebele. Mme le jaaka gale ga ke nosi ke na le modiri mo lephateng la botsogo gore a ta re atolosetse ka botlalo ka yone kgannye ya ka buso ka lebele. Dumela mme ke a go amogela mo thulaganyong ya rona ya health chat o ka ipolelela batswana ba gae. Ke a leboga ke a le dumedisa ke bitsiwa mme Unabatso Grace Benson ke mooki mo sepateleng sa Princess Marina Hospital. Ya ke tlhalose gone gore biki e sego sa thoko gone go bua ka buso ka lebele mo hela o ka re tlhalosetsa ka botlalo ka yone biki one kgotsa yone World Breastfeeding Week. Biki ke biki e leng gore mo lehatsheng la rona la Botswana re ipelela ka buso ka lebele. Ke biki e leng gore lephata le letona la botsogo World Health Organization ile a tsa tshwetso gore mahatshe ka go harologana malatsi a ntlha a supa a kgwedi ya Phatwe re ipelele ebile re tlotlomatse ka buso ka lebele go supa bomosola ja go amusa ka lebele mo go mmangwana le mo leseeng la gagwe. Mo hela ka re bolela ka sone sethogo sa monongwaga. Ngwaga wa 2025 lehatshe la Botswana le ipelela ka buso ka lebele re itebagantse le setlhogo se se reng go tlotlomatsa ka buso ka lebele ka go ema nokeng go rotloetsa ka buso ka lebele mo go mmangwana le lesea la gagwe. Sethogo se se bua le mang? Setlhogo se se bua le nna le wena ebile se bua le mmangwana go thele community ke gore ra bo re le ka go rotloetsa mmangwana re le ba direla puso mo lephateng la botsogo gore ba itse mosola wa ka buso ka lebele le setšhaba gore se rotloetse bo mmabana ka go ba ema nokeng mme se ka nna go ema nokeng ga nako e khutshwane mme go ema nokeng ga go nnela ga se go nnela ruri. O tlhalosa hela gone gore setlhogo se totomatsa jone botlhokwa jaaka buso ka lebele mo motho ka batla mosola one mme ka buso ka lebele e mosola jang? Ka buso ka lebele e mosola thata e mosola mo go mmangwana ebile e mosola mo ngwaneng wa gagwe. Ha ke itebagantse le ngwana yo a musiwang ka lebele dithothomiso di supa gore ngwana wa teng o gola sente ebile ga a tshabelelwe ke makoa a harologaneng. Le dithothomiso ha di ntse di tsweletse di supa gore maši a lebele a na le dikotla tsotlhe tse e leng gore ngwana wa di tlhoka mo kgolong ya gagwe. Ha ke itebagantse le mmangwana ka buso ka lebele le one e botlhokwa. Bo mmabana ba e leng gore ba amusa ka lebele ba nna le go hola mo e leng gore go diragala ka pela ka gore motho wa mme ha itsholohetse ha ntse boimana bo ntse bo tsweletse yana popelo ya gagwe e ya go godimo mme morago ga pelege popelo tshwanetse gore e tshete gore popelo e tshete mme yo a musang ka lebele ha a musa go na le matlute mangwe a ka sekgwa re a bitsang dihormone a e leng gore wa ntsha one matlute ona ko ona a thusa mo go tsheteng ga popelo. Then mo gongwe gape dithothomiso di supile gore bo mme ba ba amusang ka lebele ga ba tshabelelwe ke makoa a tshwanang le bo kankere ya lebele le kankere ya molomo wa popelo yo ka sekgwa e bitswang cervix. Re ka re mme gone ga re bua ka kgannye ya ka buso ka lebele mo lehatsheng la rona re itemogela eng? Go ngomola pelo tota ha re bua ka buso ka lebele dipalo di supa ha e le gore ka buso ka lebele e wetse tlase. Go yeng ka dithothomiso le dipatisiso tse di ileng tsa dirwa ka ngwaga wa 2007 ke ba Botswana Demographic Survey di ile tsa supa gore only 20% e leng gore ke bobedi mo lesomeng ke bone ba e leng gore ba kgona go amusa bana ba bone mo dikgweding tsa ntlha tse di thataro. Meela re rotloetsa gore ngwana ene o ka amusiwa go tshimologong a tsholwa go itheleng dingwaga tse pedi. Meela dithothomiso di supala gore bobedi mo lesomeng
ke bone hela ba ba kgonang go amusa for kgwedi hela tse 6 mo e leng gore ke kwelo tase tota mo kamusong ka lebele le mmadikolo wa rona ile ya supa gore dithothomiso tse di ileng tsa dira mo lehatsheng le la rona la Botswana 40% ye e leng gore ke bone mo lesomeng e supa gore bo mma bana ba simolola kamuso ka lebele mo oreng ya ntha ha ngwana a tsholwa kwa se ka tshwanelo ngwana o tshwanetse gore ora ya ntha ha a tsholwa a ba ka simolola mo lebeleng mo ka itemogela gore ke nomoro e ko tase thata ya bana ba e leng gore ba simolola kamuso ka lebele ba santse ba le bannyane emma gone mme ya ka go ntse go iriwa tsone dipatlisiso tse tsone tse di supang go lo tase ba ka re gongwe ba lemogile e ka tswa le mabaka a heng a e leng gore gongwe ba re ka itemogela mabaka mantsi ebile a harologana mme mabaka e leng gore go le motshegile le gore a na le seabe thata mo kwelontlaseng ya kamuso ka lebele go itemogetse gore bomme ba ba tshelang ka mogare wa HIV ba nna le poifo ya go amusa ka lebele ba dumela gore ba ka hitisetsa mogare go tswa mo go mangwana go ya ko leseeng le ha dithothomiso di dirile ebile di supa gore mme yo tshelang ka mogare ha anwa diritibatsi hela sente o golle segegile ebile o sireletsegile gore o ka amusa ka lebele yaanong ba na le poifo then mo gongwe mo re go itemogetseng mo lephateng la rona la botsogo ke gore bomme bao ba ba tshelang ka mogare ha ba setse ba tama nakong ya go belega ba ta ba sena information ka ha ba ntseng ba tsa dipilisi tsa mogare ka teng yaanong go raya gore go hella go nna thata gore o ka mo letelela gore o ka amusa ka lebele o sa itse gore seemo sa mogare se tsamaya ha kae ke nngwe ya dio tse e leng gore re di itemogetse di a kgoreletsa mo kamusong ka lebele then nngwe e re itemogetseng gape e diragala mo lehatsheng ka kakaretso ke kganya ya ngwao go tlwaelesegile mo lehatsheng la rona gore re bewa botsetsi ke basadi bagolo ko magaeng mme ha re hetsa botsetsi re togela bana le basadi bagolo re boela ditirong re boela dikolong o bo go raya gore go kgaupetsa kamuso ka lebele e re eletsang gore e ka tsa dikgwedi tse 6 ha go padile ke nngwe ya dio tse e leng gore ra di itemogela di tisa bothata mo kamuso ka lebele mo lehatsheng la rona gone go tlhoka go amusa ngwana ka lebele go ka tisa ditlamorago dife mo botsogong ja gagwe jaaka ke tlhalositse gore kamuso ka lebele e botlhokwa ngwana yo o sa amusiweng ka lebele o tshabelelwa ke makoa a harologaneng mme makoa a e leng gore ra itemogela thata mo ngwaneng yo o sa amusiwang ka lebele ke makoa a amang tsebe e ka sekgowa re bo bitsang otitis media ke bolwetse jo e leng gore bo ama kutlo ya ditsebe o go raya gore tsebe ya ngwana e kgona go tshwereta e tshologa leswe ka ntlha ya gore o tlhaetse dikota dingwe tse ne e le gore a naka ditsea mo mašing a ga mmagwe ka kamuso ka lebele le dithothomiso be di tswelela di supa gape gore bana ba ba sa amusiweng ka lebele ba tshabelelwa ke malwetse a khupelo segolo bogolo jang pneumonia ka gore maši a lebele jaaka ke tlhalositse a na le dikotla tse tsote tse e leng gore a ka thibela ngwana mo malwetseng ka go harologana ke tshwara gantsi ha re bua ka kamuso ka lebele o thele go na le initiation exclusive emma ke batla go itse gore kante mme yone kamuso ka lebele sente-sente e tshwanetse gore gongwe e simolodisiwe leng ngwana a musiwe go hithelela leng emma ka tshwanelo ngwana o tshwanetse gore ha a goroga a tsholwa o ura ya ntha a seno go tsholwa kamuso ka lebele tshwanetse gore e simolole ka gore go dumela gore maši a ntlha a mmangwana a na le dikota tse e leng gore di a go thusa ngwana mo kgolong ya gagwe so o ura ya ntha ha ngwana a seno go belegwa o tshwanetse gore a ba ka simololwa kamuso ka lebele then kamuso ka lebele ye tshwanetseng gore e diragale e tshwanetse gore e diragale dikgwedi tse 6 ye e leng gore ka sekgowa re bitsa exclusive breastfeeding re rotloetsa ebile le mo ngwageng mo re tlotlomatsa gore bo mma bana ba amuse bana ba bone ka lebele for dikgwedi tse di hetang 6 mme gape re rotloetsa gore ngwana o ka amusiwa ka lebele go itha dingwaga tse 2
mme a go padile ka tse pedi ba ka amusa go itheleleng dikgwedi tse 6. le ba lephata la botsogo nka re go molena le mananeo a fela gore mo labile pele gone go leka go rotloetsa ka moso ka lebele. Mo lehatsheng la rona le la Botswana mo lephateng la botsogo re na le mananeo a harologaneng a leng gore a rotloetsa. Lengwe la mananeo a re nang le lone ke la BMFHI ke gore Baby Mother Friendly Hospital Initiative. Ke lenaneo le leng gore le teng mo dikokelaneng tsa rona le rotloetsang ka moso ka lebele. Re leka ka bojothe go kganela dio tse leng gore di ka emisa ka moso ka lebele, segolo jang dijo tsa bana le dio dingwe tse leng gore dikompone ka go harologana di a ipapatsa ka tsone go leka go kganela ka moso ka lebele. E be re nna le bodiredi jo bo rutetsweng tiro mo dikokelaneng tsa rona. Dingaka tsa rona le baoki ba rona tsatsi le letsatsi mo mosong pele ba simolola tiro ba neela thuto se ka dipuisano ka malwetse ka go harologana, mme le ka moso ka lebele e le mo teng go leka go rotloetsa mme yo itsholegetseng gore a itse bo mosola le gore o ka dira yang gore a ta tswelela a amusa ngwana a gagwe ka lebele after ngwana a seno go tsholwa. Mme Benson a le molaetsa gago go setšhabeng ya ka karetso ka ba ra gore nka rotloetsa setšhaba gore ka moso ka lebele e botlhokwa ka gore e thusa mo kgolong ya ngwana. Bana ba ba amositsweng ka lebele ga ba tshabelelwe ke makoa ebile e thusa le wena mmangwana e leng gore wa amusa ka lebele o nna le botsalano jo bo rileng le ngwana wa gagwe mo ka sekgware go bitsang bonding. Ha ona le botsalano ja ngwana wa gagwe wa go itsitse tsotlhe tse leng gore ngwana wa gagwe o tshwanetse gore a di dire le ha ngwana a sa tsoga o ta kgona go lemoga. Yaanong re le mme wa mooki ke rotloetsa setšhaba gore re rotloetsaneng ebile re tlotlomatse ka moso ka lebele ka gore e botlhokwa. Re ka boloka setšhaba ka go simolodisa ka moso ka lebele mo nakong ya tshwanetseng. Nyame re lebogile thata mme ma Benson le setšhaba ya ba thuta go le gontsi mo thutong ya gompieno. Nyame ke a leboga. Ka sa go tamo go ma Benson ya ka ne a tlhalosa ka jalo botlhokwa jaaka moso ka lebele mo go ngwana mo ga mmogo le mo go ene ngwana. Tota mme la kgang e botlhokwa ke gore ka moso ka lebele ke kgang ile gore tshwanetse gore re tshwaraganne le rona re le setšhaba go gae. A re heng bo mmangwana yone ke mo nokeng gore ka moso ka lebele te kgone ya teng. Thulaganyo ya health chat ile go tshwaretse go le kalo. Re ka re kopana gape mo nakong e tlang.